þykva bænum borist hafa býstnars skrýtnar sögur. Búálf eða baxelott sem býr til risaflögur. Þar lifa litlir grasálfar með langar grænar húfur sem grafa þar upp gullin sín og gera úr þeim skrúfur. Næst búa þeir til búðurnar og bora fína pinga. Já, krílin aða stenda lóðst án þess þó að springa. Já, þykva bæjar álvarnir. Trúir þú á álfasögur? Wow.